Үтүө күнүнэн истиҥ көрсүһүү, кэрэ эйгэ түһүлгэтигэр мустубут күн күбэй ийэлэрбит, бүгүҥҥү тэрээһин бука бары кыттааччылара. Күннэн мин Оксана Захарова диэммин, психологпын, арт-терапевпын, бэйэм кабинеттаахпын, бизнес-инкубаторга лишний писатель. Онно арт-терапевтическое занятие ыытабын, групповой даҕаны, индивидуальнай даҕаны ыытыахпын сөп. Бэйэм үөрэхпинэн психологпын. Арт-терапияҕа үөрэммитим ыраатта. Уопсайынан психолог деятельноһын 2012 сылтан ыытабын, бастаан оскуола илдьибитим. Онно билигин бэйэм кабинет аннаммын онно оҕолору улахан дьону уһуймайдым. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ миигин арт-терапияҕа занятие ыытарга ыҥыраннар, онно ийэлэргэ кэлэммин арт-терапия занятиетын ыыттым. Оттон уруһуйбут буоллаҕына интуитивно диэн, интуитивно уруһуйдааннар ийэлэр бэйэлэрин санааларын, билиҥҥи санааларын, тугу толкуйдуу сылдьалларын, запростарын олону көрдүбүт уонна уруһуйдарын ырыттыбыт. Мин Зайкова Людмила диэммин, анал үөрэхтээхпин, дипломнаахпын, элбэх сертификаттаахпын, международный сертификат эмиэ баар, йога учууталабын. Манна ийэлэр күннэригэр кэлэммин мастер-класс көрдөрдүм. Онно мастер-класс иһигэр хайдах дьарыктанары биэс упражнение көрдөрбүппүт. Миэхэ көмөспүттэрэ кыргыттар. Онно хайдах дьарыктанары көрдөрдүбүт. Маай маай эрчиллиитин, санны киэнин, поясничный отдел, тазобедренный сустав уонна хайдах тыынары противоварикозное дыхание диэн ону үөрэттим бүгүн. Мин санаабар Майаҕа йога сайдан иһэр. Уже икки учууталлаахпыт, икки йога учуутала баар Майаҕа. Онон мин наһаа үөрэбин йога сайдар диэн. Уонна барыгытыгар оттон үчүгэй туругу баҕарабын. Бүгүн наһаа үчүгэй тэрээһин буолла бу Майатааҕы дьахтар кэмитиэтэ тэрийэн ыытта ийэлэр күннэринэн. Бэйэһэ истибитим уонна бараммын туттарым диэммин суруйтараммын бүгүн хоту оҥостоммун кэлэммин кытынным. Үс үһүө буоламмыт кытынныбыт. Онтон бу бастакы миэстэ буоллум. Ол курдук сүбүөкүлэнэн морковунан сүбүөкүлэнэн хортуоппуйунан оҕото эбэккэ ийэлэр күннэринэн анаан ийэлэргэ оҥоруммун эҕэрдэбин эттим. Уонна түөрт бүлүүдэ оҥордум. Куриный салат, канапе, ол курдук тарталетка эмиэ салат оҥордум. Маннык тэрээһиннэр өссө да буола туралларын баҕарабын.